Maximo. Sailor! Sailor! Linis yan. Nililinisan pala yan. Abo. Shush. Bila na yan. Dito na. Dito na tayo. Kailangan malinis. Sino nag-aakyat Diba? dito sa kama? Kasi may mag-akit sa kama. Ang bata. Ken, Sailor, halika dito, Ken. Ah, Halika. akit na dito, dali. Ito. Dito. Akit na. Higa. Higa naman. Higa dyan, higa. Higa dyan, dali. Nilis ni mami. Behave pala eh. O, behave lang kayong dalawa ha. Maximo ha, behave lang ha. Behave lang ha.